dan badan ni tangan malale manggale pokok nan tamakan ataga di simpang hujan jopane tukang ojek urang himbauan begawai denai di PHK ijazah lai ditula urang ilia mudia denai johoda jauh dake cari panompang sansai lah badan aden dekat duang jauh dake cari panompang yo DJ Dino Leotin si jado mudo gali pinggang di gali tianyore meni pinca bola madado piti diminta nyawa aku pikir kacau salah tauto siapa nanti ayo tukang ojek ati bodi rumah kan mai berang itu abare mamburan sang ulan gadi jobi ni urang kini bener kan mai lampang rumah tanggo cinta parenang siapa nanan tahu jang tukang ojek nan batang ni tangan malale manggale pokok nan tamakan ataga di simpang hujan jopane
tukang ojek urang himbauan pegawai denai lah di PHK ijazah lain itulah urang Ilya mudia denai lah johonna jauh dake cari panompang sang saya lama dan dendekan duang jauh dake cari panompang ya, selamat datang ya buat para tamu undangan. Labui bang. Mudo gali pinggang di gali tia nyore mendipi bola madado piti diminta nyawa aku pikir kacau talat oto siapa nanan tanya nyo tukang ojek hati di rumah kan naik berang Indo abare mamburan sang ulan agadi jobi di urang kini denai kan naik lampang rumah tanggo cinta parenang siapa nanan tahun cang tukang ojek anan batang ni tangan malale manggale pokok nang tamakan tagar simpang hujan lah jawaban nih tukang ojek urang himbauan pegawai denai lah di PHK ijazah lain itulah urang Ilya mudia denai johonna jauh dake cari panompang sang saya lama dan dendekan duang jauh dake cari panompang ojek cek dah yo barang kosnya dah maha anda jadi kalau maha dong ada edi anda jadi dong maha mas stop aja apa iya kok Melto musik yo Agong adi calia adi dipandang adi abad tambah kami juo yo kemudian indah baguno awak latala atigo kok kadi ganti kok kadi cari ajo jando takkan maju kasurui lai apinan manyudai nyong niai di hati lain nak suruh rumi sarai nyong nan di hati
adia dipandang adia batambah kami larang cala kami jual ayo kemudian indah baguno awak la tala atigo kok kadi ganti kok kadi dicari ajo jando dende takkan aju kasurui lai api nama nyudainya niai di hati lain nak suruh rumi saranyo nan dihadang bak cando buah si malah kamu jalan pulang nang labaliku awak tasabui itala atilu adi cali nene adia adi pandangan nene adia abah tambah lanca alaga dilak meju yo kemudian indah baguno awak latala atigo ya oke tala tilu.
Nabadendang semalam menanko anak kete laba goyang pulo nan ipeh ala baduo nan piwi patah salero kok kaberang kok kabangi namun piwi kadisabui juo kok kaberang kok kabangi namun piwi kadisabui juo. Bukan salah yo nama ranjang tapi nanti makan iyo si mangko sabana kami nang baju hijau macam apa kok kaberang kok kabangi baju hijau kadisabui juo kok kaberang kok kabangi baju hijau kadisabui juo. Oke, tuan rumah dan hadirin yang berbahagia.